King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Manalangin tamu. O Ginu, ipagkalub mu kekami ing grasya mu, ban apagmulan mi ing banal a pamagayunu, ing pamipatibe mi king bie ming bininyagan, king pamangawat mi king sarili mi, mipagkaluban kami sanang sikanan lumaban king espiritu ning dewakan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Joel. Inya ngeni, ngeni pa, ing Ginu ya ing magsalita. Magbalik kayu kanaku, kambe ning kabilugan yung pusu. Mag-ayunu, pasitangis, at magkalungkut kayu. Aliwa ing imalan a susulud yu ing gabakan yu, nune ring pusu yu ilang gabakan yu. King Ginung kekayung Dios, magbalik na kong pasibayu, uling pawa yang lunus at pakalulu. Banayad king pamimua, kitmuan ya king ganaka, at makasadyang miyurung king makatibing parusa. Ninu ing makasabing e ya magbalik? E ya mo manaliwa isip ing Ginung kekayung Dios, ban ting upaya, king pamaglabas na, maglakwan yang metung a kalam. Kalam a agamit yung miyuman king pamidaun ain a kakanan, at ain a inuman king Ginung kekayung Dios. Tsupan ye ing tambuli king Sion. Mibandu kayung masusing pamag-ayunu. Maus kayung banal a pamitipun. Tipunan yu la ring tau. Payaus ye ing meto balen. Panyausan yu lang mitipun ding makatua. Ring sablang anak tipunan yu la. Wa, pati na ring bingut a pasusuan pa. Pati na ring bayung kasal, payaus yu lang lumual bale ra, ban ila man datang la. Pilatan ning portiko at ning altar ning pari, ding ministro ning Ginu, tumangis la. Bustan yung sabian da, patawaran me Ginu ing kekang balen. E me paburen mibilad a kamarinayan ing sarili mung pibandian, ban ding bansa, e ra kami libakan at gawan pikalyan. Ban e ra asabi ring tau nukarin pa man, antayu mo ing karelang Dios. Ing Ginu kanita, lingkas ya lugud king keyang labuad, melunus ya king balen a keyang pinili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Salamat, salamat keka, O Dios, amanu mung banal, keka bilang bintang. Salamat, salamat keka, O Dios. Dalit a pakibat. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ikanta taya pu. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Balu ku lang kakung kakulangan, at ding kakung kasalanan, parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Inya ati kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Anti na mong ing Dios mismu ya ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. At ing kayausan a ipanasbuk mi kekayu king lagyu nang Kristo anti ya keni. Sumut na kayu king Dios. I Kristo ala yang gewang pamikasala, dapot ing Dios alang-alang kekatamu, birian neng miritkan king kekatamung pangamakasalanan. Ban kanita king pangayagum tamu kaya, miritkan tamu king pangamakatuliran ning Dios. King pangalauk mi king obra na ning Dios, yayaus mi misan pa king kapanandaman yu, ing e yu pabren masayang ing tinggap yung grasya king Dios. Uling sasabian na, king panaun a karapat-dapat pekiramdaman da ka, king aldo ning kaligtasan saupan da ka. Lawan yu, ing ngeni ya na ing panaun a karapat-dapat, iti ya na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat, salamat keka, O Dios, Amanu mung banal, keka bilang dimla. Salamat, salamat keka, O Dios. E yu la kakabat ning pusu yu ngeni, nune makiramdam kayu king siwala ning Ginu. Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, E yu pagparangalan king arapan ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan, ban mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling king makanyan a paralan, ala na kayung panenayan pangablas king Ibpa yung atsu banua. Inya potang maglimus kayu king metung a pakakalulu, e yu gagawan maragul a bage. Anti kanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan de iti balang manikwang kapurian karing tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti ing karelang ablas. Dapot pin nung maglimus kayu, daptan yu ita sanang agyang ing matalik yung diling kakaluguran e na balu, nune sukat manatiling makalihim. At Ibpa yung a manakit king sablang mararapat king makalihim, ablasan na na kayu. Nung manalangin na kayu man, e yu la apusan ding hipokrita. Mapadlang tatalakad at manalangin kilub ding sinagoga at karing suluk ding dalan, ban kanita akit da la ring sablang tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Dapot ikayu, nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul, at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. At ing Ibpa yung e mayayakit, a manakit king sablang daraptan yu king makalihim, ablasan na na kayu. Nung magayunu kayu, e kayu malula malupa kalupa da ring hipokrita. Lakad-lakad lang lupang danupan, ban kanita abalu da ring sablang tau king magayunu la pin. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Dapot neng magayunu kayu, manimu at manyukle kayung miyamasamas, ban kanita e ra abalu ring aliwa king ikayu magayunu kayu. Bukud mung ing Ibpa yung manakit king sablang mararapat king makalihim, ya ing makibalu. At ing Ibpa yung manakit king sablang mararapat king makalihim, ablasan na na kayu. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Paki-greet ye pu ing kasiping yung good morning, ne pu. Aganaka ku pu anyang makadistinu ku pa king seminaryu. Minsan, dininan mi la pung atlung aldo balamu, days of prayer. E ne man talaga recollection o retreat. Deni pung mag-obra mi king seminaryu. Deng janitors, deng maglutu, deng labandera, o deng saup-saup karin. Bali, break da. Atlung aldo king pabanuang alang patugut dang pamag-obra king seminaryu, ne pu. Dela mi la pu king aliwang lugal. At dakal a kwentuhan tungkul king obra ra, king pamilya ra, king karnasan da, at miyayaliwa pang kwentuhan, mangading abe-abe, ne pu. At mamangan abe-abe, siyempre, kayabe ya pu ita. At miyaliwa pa. Anya pung kaybat na ning first day ita, at neng karanun migising itang metung ming janitor, apansinan ke, atin yang kasabi king cellphone na. Kaybat neng akasabi, pekisabian ke, one on one. Apansinan ku balamu kasi restless ya pu. Ngana pung migkwentu kanaku, "Among," ngana, "first time kung miwale karening anak ku, king pamilya ku, at king asawa ku," ngana. "First time. Agaganaka ku pin," ngana. "Nya adu suldut, ausan ku la," ngana. "Mangalati la pa kasi reng anak ku pu. Balu yu naman pu, aku mu pung asahan da king pamilya," ngana, "pati ing asawa ku." Ngana pa, "Among, aisip ku mu," ngana, "balamu mas masaguli pu siguru ing mangadi, kalupa ning gagawan tamu, abe-abe makanyan, nung makwalta ka ne," ngana. "Nung atinan ka," ngana, "o atin kang agyu king bie, makapangadi kang masalese," ngana. "Maka-focus ka king Apung Ginu. Ala kang isipan aliwa," ngana. "Ala kang pigaganakan a likwan mu king bale." Metagkil ku pu kapanamdaman kening sinabi na ning janitor. Kasi pu, tutu e. Tutu kasing sinabi na. Pota pung agaganaka ku iti, I am humbled, ne pu. Makalati mu naman. Keni pung ebanghelyu, dening amanwa nang hipokrito ning Ginu. Ila pin reng religious leaders king panaun a ita. Deng Saduseo, deng Pariseo, reng eskriba, reng mangatas a pari, reng mangasiwa king templo, mangasiwa king pisamban, ila pin ding elite ning Jewish society, ding mangakualta, ding atinan. Anya agyu rang maglimus karing pakakalulu, almsgiving, ne. Neng kai papakit da pa ing daraptan da karing dakal a tau. Ngana ning Ginu, e yu pakiapusan, ngana. Agyu rang mangadi pilan aldo, o mekad mag-recollection, mag-retreat, ala lang pigaganakan kareng pamilya ra. Ala lang worries, ne pu. Maka-focus la king pamangadi ra. At agyu rang mag-fasting, mag-ayuno, uling malagad mung tutung e la mamangan. Malagad mung e la mamangan karni. Malagad mung e la mamangan ditak. Kasi makualta la. Kasi atinan la. Masaguli karela ing magsakripisyu, ing mangadi, ing maglimus, uling atin lang agyu king bie. Uling atin la. Ne pu. Dapot, ketang panaun na ning Ginu, dakal kareng Hudyu, kalulu mu. Kalulu la mu. E masaguli para karela ing magdaun sakripisyu king altar ning Ginu. Ing magdaun sakripisyu king Ginu. Nung makasali la man metung a manuk o karni, burian da nang ipakan da ne king pamilya ra, kesa king dulukan de at iyain de king templo. Siguru ngara pung mimisip, aintindian na naman siguru ning Apung Ginu. Kasi naman, kesa king e la mangan reng pamilya mi. Kareng kalulu kanita, at mekad ngeni mu naman, nanu pa tamu ing makayapag king lamesa ra? Kaybat buri da ra pa reng religious leaders, midaun lang sakripisyu king templo, o kaya maglimus la. Uli ning kabilian da, ning pakakalulu la, mikakasala la king Apung Ginu? O e re ba kaluguran ing Apung Ginu, uling e la tutupad king maka-require karela? Malino pu kanita, para karing makualta masaguli ing magsakripisyu, ing maglimus, ing mangadi, ing mag-fasting, uling atin la. Pero para karing kalulu, uling masakit, magkasakit la bie, balamu as nang ka-expensive, nang kamal ing magsakripisyu, ing mag-ain, durulukan, mangadi, maglimus. Tutung malilyari kanitang panaun na ning Ginu, at mekad anggang ngeni, ne pu. It was very easy for the rich to make sacrifices. Pero karing kalulu, however, sacrifice was too expensive, too costly, ne pu. Umpisan taya pu ing panaun na ning Kuaresma, panaun ning pamagsakripisyu, panaun na ning pamagpenitensya. Maralas, deng aliwa kukutang da, nanung gawan kung sakripisyu ngening Kuaresma? Nanung i-give up ku? Nanung iwasan ku? Nanung isakripisyu ku? Ding aliwa pu, 40 days, e la mangan karni. Ne pu. Pengandanangan na bengi. Deng aliwa, 40 days, e la miminum alak. Malasing la ngeni. Deng aliwa, itang kaluguran ku 40 days, e ya kanu mag-Netflix, ne pu. Nya puyat ya ngeni, ne pu. Deng aliwa, atin kekayu 40 days, alang chismes. 40 days, alang Facebook, mimiwas mag-comment, ne pu. Pero lawen tamu pu, agyu ta lang i-give up deni, agyu ta lang tabili, uling atyu no kekatamu. Ne pu. Atyu ne keka ing karni nya, e na ka mangan karni pa. We have them already. O meka dakal na ka kareti, dakal na ka pengan, inum a alak, inalbe na Netflix. Ala kang makaing isipan. Ala kang makaing worries, ne pu. Maka-focus ka king pamamigil mu. Kalupa ne nitang sinabi ning janitor mi, mas masaguli ing magsakripisyu nung atin ka. Nung atyu ne keka, nung atinan ka. Nung masaguli ya pu, e ku balu nung sakripisyu ya. Ne pu. Kasi, ikang mag-benefit. E pu makanyan. Hello? Ikang makinabang king pamagsakripisyu. Convenient keka. Ne pu. Ing sarili mu, yang isipan mu nung asadsad mu. Balu tamu pu ing kabaldugan ning sakripisyu, magbigay para karing aliwa, ne pu. At magpaubaya para karing aliwa. Kalupa yu, ikayung pengari, maralas magsakripisyu kayu para kareng anak yu. That's very noble. At akakit na ning Apung Ginu ita, agyang e Kuaresma. Kekayung teachers, magsakripisyu kayu para kareng estudyante, balang mabiasa. Mekad balang metung kekatamu ating taung pagsakripisyu. E ra man akakit ding aliwa, gagawan yu. Uling kaluguran yu la. E ra kayu pu pipigilan nung bisa kayu at meging panata yu na ing magsakripisyu ning Kuaresma. Dapat kapakumbaban iti at malyari na ko man talagang mipabanalan at magbalik lub tamu king Apung Ginu. Buri ku la mu pung dinan pansin dening atlung sinabi na ning Ginu, every year, ilang daramdaman tamu king umpisa na ning Kuaresma. Almsgiving, ing maglimus, prayer, ing mangadi, fasting, mamigil king sarili, dapat pamagsakripisyu. Ing prayer pu, mapangadi na ko man. Maralas ku pung sasabian kekayu, keti pes dakal taung mangadi, meka dakal ko pangadi. O nu mong reng pangadi pu ngening Kuaresma for 40 days, deta pung e yu dating pangadi. O idagdag yu kareng pangadi yu. Alimbawa, ding taung e yu buri, ding taung matsismis. O, pangadi balang metung kanyan, ne pu. Ding taung e yu kapadugali. Ding taung masosora kayu karela, o mabubuisit ko karela. Nung 40 days meng pangadi, mekad after 40 days, maliwa ka pan lalawe kaya. Mekad aluguran mu ne, ne pu. Kaya naman pung pamag-fasting, pamag-ayunu. O nu mu pung ing pamag-fasting mu yang paglimus mu, ne? E ka mamangan karni, e ka magmerienda, o nu mu ing panyali mu, ibie me ketang mas mangailangan. Sana pu e ka mag-fasting ban kanita makatipun ka mu. O kaya e ka mag-fasting ban makapag-diet ka. Mag-fasting ka ban makasaup kareng mas mangailangan. Sakripisyu ya kanita. Nung isipan yu pung masakit ya, mekad uling sakripisyu ya. Pero e ra ko pu pipilitan. Ing Ginu ngana, nanu man ing depatan mu king kaparang tau, kanaku mu depatan. Amen. Gampanan tamu pu ngeni ing pamamindisyun at pamipuk-abu. Talakad tamu. Kaluguran kung kapatad, manigapu tamung mipnung kapakumbaban king Dios a Ibpa tamu, ba nang ipagkalub ing maglapo nang grasya ampon bendisyun kaniting abu a ipupuk tamu karing buntuk tamu bilang tanda ning pamagbalik tamung lub kaya. O Dios a Ibpa mi, matatagkil ka kapanamdaman karing mapagkumbaba, at patawaran mu la ring tune sisisi. Malugud mung tingiran ing panalangin mi, at itugtug mung mipnung kalam a lub ing bendisyun mu karing talasuyu mu, a ngeni kuskusan mi kanuan kaniting abu. Bendisyunan mu la ban king pamanuntun da king ipawaga ning Kuaresma, apangaintuliran dang miras mangalinis a pusu karing aldo rang pamagmasusi king misteryo ning kaligtasan a inatad na kekami ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi. Amen. Sige pu, lukluk na kayu. Sisian mu la ring kasalanan at maniwala king Bible at sampataya king Ginu tang Jesucristo. Ay, ito. Talakad ta pu. Kaluguran kung kapatad, masapsap tamung manalangin king Ginu, ban kanita itamu ngan bininyagan ating meto yatu, mangaintulid tamung makapakiagum lalu kareting banal a misteryo. Nga tamung makibat, Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang magsadyang pabinyag, kanyang masusing kapigaganakan king kaligtasan, lalu lang tumibe kasalpantayanan ampon pamanalastas, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang bansang makapailalam karing aliwang bansa, manakit lang kapayapan ampon katimawan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang maliligalig ampon matutuksu, ipagkaluban lang sikanan king Ginu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban itamung sabla, mabiasa tamung mangawat king pamangan, ban ing pamagayunu tamu makasaup king pamangailangan da ring pakakalulu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pakalulu ka, Ginu, king banal a kapulungan mung manigapu, at lingusan mu la ring pusu rang magbalik lub keka. Ban ding sablang birian mung mirakayanan karing banal mung misteryo, kapilan man e la magkulangan king kasaupan mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikalagaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ipanikapu mi keka, ikaming miyampang kaniting sakripisyu, king mumuna nang aldo ning Kuaresma, ing lalu kami sanang mirinan tetagan a lub, lumaban king marok ming kayungyungan, king kapamilatan ning pamanisi mi at ding dapat ming mayap. Ibating mu ing sabla ming pamikasala, ba ming apagmasusyan mipnung kalausan a lub, ing pamailasa at pangasubli nang mebie, ning Anak mung bugtung Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning pamipasakit mi king katawan, lulupigan mu ing marok ming kayungyungan, tatas mu la ring kaisipan mi keka, at tatairan mu kami king mayap, layun pagkaluban galal king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan na mu ring Kristo, ring kekaldan ding anghel at upaya ning banua, pupurian at sasamban da ing kamalan ning ligaya mu. Uli nita, bustan mung milauk la king karela ring siwala mi, ngeni king kapakumbaban, parangalan da ka, ngami ngan pupuri. O lubus mayupayang Ibpa, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, a dinatang king lagyu mu, ya ing amanung magdalang kaligtasan king ketawan, ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ing dalan a painturu king kapayapan mu. O Dios a Ibpa mi, kanitang mipalaut kami keka, pauli ring kasalanan mi, pekikasundu mu kaming miyuman keka, king kapamilatan ning Anak mu, ban kanita mibalik na lub keka. Aluguran mi ya ing metung at metung kekami, antimo nung makananung liguran na kami, angga king idaun na ing bie king kamatayan para kekami. Ngening pagmasusyan mi ya ing pamakisut a kamtan nang Kristo para kekami, panigapu mi ngeni keka. Itugtug me ing Banal a Espiritu mu kareting ain, ban pabanalan at gawan na lang katawan at daya ning Anak mu, kabang tutuparan mi ing pekapanabilin nang daptan mi. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu na dinaun ing bie na para kekami, para king pangatimawa mi, kabang misulu-sulu la king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Kayari na ning apunan, kinua ne ing kalis ning bendisyun, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri king kayapan mu, binye ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulaya ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, layun pupurian, uling king krus mung banal, minigtas me ing yatu, uling king krus mung banal, minigtas me ing yatu. Uli nita, pagmasusyan mi ing pamigaganaka king kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, a miglakwan kekami kaniting prenda ning lugud mu, at daraun mi ya keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakripisyu ning ganap a pamakipagkasundu. O banal a Ibpa, mapakumbaba ming aduan keka, ing tanggapan mu kami mu naman kambe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangketi ning kaligtasan, pagkalaman ya naman kekami ing Banal a Espiritu na, a milalako karing sablang sumbagal king dalan ning pamisasausik. Mananu na sanang iting Banal a Espiritu, gawa ne ing banal a kapulungan mu, waga ning pamisanmetung at dalan ning kapayapan mu para karing sablang tau. Layun papanatilyan na kami sana king pamibukluran kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari at diakono, at ning kabilugan a balayan mu. Nung makananu mu kaming tinipun ngeni, makatalakad, makapadurut king lamesa ning Anak mu, makanyan mu kami naman sanang tipunan, kagum ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios at Indu mi mu naman, kagum nang San Jose, ing esposo na, kagum ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal, pati na ring kapatad ming meyangu na bie, a ngeni matudtud na king Ginu. Kagum ding taung yayaliwa lahi at salita, kanita makapisulu-sulu na kami ngan king bangketi ning alang anggang pamisamak king banua at king bayung yatu, nung nukarin ing kaganapan ning kayapan mu at kapayapan, saslag yang at nakasala, kang Kristo Jesus a Ginu mi. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Ing Ibpa pepatawaran na katamu, patawaran tala naman ding kapara tamung tau, ibat king pusu, at nga tamung manalangin. Keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit ta pu king balang metung ing makakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamat kami keka para kaniting sakramentung tinggap mi. Pagkalam na kami sanang kasaupan, ban ing pamagayunu mi makatula keka at makapaldan naman karing aliwa. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakisabi pu karing kakilala yu o kaya kapamilya, atin pung misa pa potang 12:30 ning ugtu at 5:30 na ning gatpanapun. At paganaka pu, reng aldo tamung pamagkumpisal, umpisa ko pung mangumpisal balang Miyerkules, pera pu pota, balang Miyerkules alas 3 na ning gatpanapun, angga king bayu magmisa itang 5:30. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ituku yu ring buntuk yu para king bendisyon. O Ginu, itugtug me ing Espiritu mu karing duruk ku arapan ning kamalan mu, at king kapamilatan ning pakalulu mu, pangainturiran da sanang kamtan ding pengaku mu karing darapat kapaglarinan karing kasalanan da, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ban luguran at suyuan ya ing Apung Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu.